coba untuk melapangkan pikiran kita, hati kita. Jadi maafkan siapa saja. Siapa saja yang merasa salah, entah lisannya, entah pandangannya, entah dia prasangkanya kepada kita, izin Allah, maafkan saja Pak Haji. Itu benteng insya Allah. Lembutkan hati kita untuk memaafkan siapa saja. Tak usah diingat-ingat lah insya Allah. Yang kedua, kita lahan lalai hidup di dunia. Mohon izin sekali lagi, banyak kita istighfar kepada Allah. Ya, dua aja ini nasihat saya. Kesungguhan hati kita untuk minta ampun, sungguh-sungguh menjalankan syariat Allah, insya Allah kemudahan Allah. Ya, Pak Haji, Bu Haji, itu nasihat saya. Kesembuhan milik Allah, bukan milik saya. Wa iza maritu fahuwa yasfin. Jika kita ini sakit, jika kita ada masalah, tentu Allah yang punya kesembuhan. Wa ma asabakum musibah fabima kasabat aidikum wa yafu an katsir. Apa saja yang menimpa diri kita, insya Allah karena ulah tangan kita sendiri. Itu maknanya kan kita banyak lalai, bisa jadi kita dapat teguran ya seperti ini. Insya Allah Pak Haji ya. Jadi niatkan kepada Allah dua, satu minta pada Allah untuk sembuh dari penyakit medisnya yang Pak Haji rasakan. Yang kedua, jika ada yang mengganggu keluarga ini khususnya Pak Haji, mohon pada Allah mudah-mudahan yang mengganggu berarti non medis ya, Allah juga angkat semuanya atas izin Allah ya. Nah kalau memang ada yang non medis, saya doa kepada Allah semoga yang non medis ini, yang ganggu ini Allah bisa hadirkan lewat Bunda untuk bisa didakwai insya Allah ya. Baik, kita mulai Pak Haji ya dengan membaca basmalah. Ibu ya bantu kami dengan istighfar aja Ibu Pak Haji ya, ikhlaskan karena Allah sungguh-sungguh. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna waliyallahu allazi nazzalal kitaba wa huwa yatawallas sholihin. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu. Allahu Akbar. Ngapa tuh? Ya Allah mak. Leher aku keapekan. Hah? Nih Pak Haji tengok nih ya. Ini atas izin Allah semuanya nih. Ya. Ya, Bang Sajin udah kita ngomong baik-baik aja. Ngomong baik-baik aja. Allahu Akbar. Nih ya. Bukan tontonan ya Bu Haji ya. Atas izin Allah bukan tontonan ini ya. Pak Haji ya. Bantu dengan istighfar Pak Haji. Ya Bang Sajin. Kamu yang ada bersama Bapak ini. Sejak kapan kamu ada sama Bapak nih? 8 tahun. 8 tahun. 8 bulan. 8 bulan. Gini. Ya, Bu Nyambe ya. Apa yang kamu lakukan di sini sama Pak Haji nih? Apa tujuan aku? Kamu datang sendiri atau ada yang nyuruh nih? Disuruh. Masya Allah. Jadi kau terikat nih. Kamu ada dukun yang nyuruh kamu. Oh. Ya. Tidak usah prasangka ya Bu Haji, Pak Haji. Ya ini ada santet ini untuk Pak Haji. Ya. Masya Allah. Tidak boleh, biar kami aja insya Allah. Ya Bang Sajin, kamu dikasih apa sama dukun? Darah. Darah apa? Sapi. Astagfirullah, besar bayarannya. Berapa kali dapat makan nih? 1 kali. Terus kamu dikasih tugas apa nih? Mati? Astagfirullah. Kamu sendiri atau ada yang lain di badannya? 4. Allah, banyak. Ada banyak ya. Masya Allah. Ya. Ya Jin, panggil aja kawan-kawanmu di sini semoga. Panggil aja, suruh dengarkan di sini. Kamu gangguanmu apa kepada Pak Haji nih?
Apa gangguanmu? Kamu yang Menjatuhkan wibawa. menjatuhkan wibawanya. Caranya gimana? Kecil? Iya, bagaimana caranya kamu bikin dia bisa jatuh? Apa tuh? Menggosok antara mereka. Menggosok di antara mereka untuk saling pecah belah gitu. Itu. Terus apa lagi? Buat kepercayaan orang luntur. Membuat kepercayaan orang luntur. Kamu gosok juga mereka itu. Oh, gitu. Pecah belah. Pecah belah. Aduh domba. Mengadu domba. Oh. Udah berhasil belum tuh? On the way. On the way. Terus kau dapat apa kalau dia melakukan seperti ini? Sapi lagi. Dapat sapi lagi. Oh, jadi dikasih makan terus, ditambah terus ya. Kerjasama kamu sama ini ya, dukun ya. Ya. Terus kamu ada ganggu penyakit juga ke Pak Haji ini? Kamu yang nyebabkan lehernya sakit? Astagfirullah. Boleh dimatikan dulu Pak Haji? Ya. Astagfirullahaladzim. Kamu apakan lehernya tuh? Aku di situ. Oh, kamu nongkrong di lehernya. Allah. Kamu kah yang bikin batuk terus tuh? Bikin gatal terus? Ya. Hah? Hampir parah. Memperparah di lehernya itu. Kamu apakan tuh? Apa tuh? Disakiti lehernya itu. Yang gatal terus itu? Kena sisik aku. Kena sisikmu. Kok kamu bersisik? Kamu apa sih wujudmu? Ular. Astagfirullah. Itu ya. Terus kamu dapat makan terus kah sama Pak Haji ini sehingga betah nih? Ya. Dapat apa makanmu di sini? Apa tuh? Rokok. Astagfirullah. Sekeliling rumah ini pada merokok. Apa yang kamu rasakan sih kalau yang merokok tuh? Oh, besar. Ya. Besar. Kuat. Masya Allah, besar, kuat, kenyang juga. Oh, gitu. Jadi senang lah kau kalau ada orang merokok nih ya. Allah, Mas. Kalau dia tidak merokok, apa yang kau lakukan? Oh, lemah. Kau ganggu mereka? Gitu. Kang Sajin, ya. Ini saya kasih nasihat nih ya. Kamu tidak takut sama Allah? Kamu tahu Islam? Tahu. Apa yang kamu tahu tentang Islam? Seperti kami. Ya. Kami punya salah nggak dengan kamu? Kenapa kamu ganggu? Kenapa ganggu Pak Haji dan keluarga? Tugasku. Tugasmu? Saya kasih tanya lagi. Disuruh. Bila tidak, kami yang mati. Oh, bila kamu tidak melaksanakan, kamu dibunuh. Yang bunuh sama dukun itu. Gitu. Jadi kau takut cuma sama dukun? Dukun menangkap kami. Dukun menangkap kamu. Kami diberi tugas. Oh. Kami lalai. Kami dibunuh. Kalau kau tak patuh dengan dukun, kau dibunuh juga. Kau tadi ditangkap katanya ya. Memang asalmu dari mana? Asalku. Kamu ditangkap. Tadinya tempat tinggalmu di mana? Pulau Maya. Pulau Maya. Wow, di Ketapang sana. Ya, kamu ditangkap, dikirim untuk menyakitin Pak Haji ini. Kamu merasa salah enggak nih? Ya? Kang Sajin, saya kasih nasihat nih semuanya dengan manusia nih. Jika kamu tetap kafir, kamu tidak percaya Allah, kamu tidak mau beriman kepada Allah, kamu tetap menyakiti umat manusia, Bang Sajin, tempatmu kelak jika engkau mati, tempatmu di neraka jahanam, tempatmu dibakar selamanya di situ bersama orang kafir, bersama orang munafik, bersama orang-orang musyrik. Di situ tempatmu dibakar selamanya. Kalau kamu mati dibunuh sama bosmu iblis, itu matimu sementara, hidup lagi kamu.
tapi disiksa selamanya bersama iblis bosmu itu, sama dukun itu yang mengirimmu itu, insya Allah. Karena kalian telah musyrik, telah menduakan Allah, tidak mempercayai Allah, kafir kepada Allah. Ya. Jadi kenapa kalian memusuhi kami? Kami tak punya salah sedikit pun dengan kalian. Sehingga itulah kalian dosa besar, hati kalian tertutup kepada Allah. Siapa yang menciptakanmu adalah Allah, tapi kamu tak kenal dengan Allah. Ya, dengar bangsa jin. Ya, jika kamu terus-terusan seperti ini, tidak mau bertobat kepada Allah, nih dengarkan, tempatmu di neraka jahanam, insya Allah. Tapi kalau engkau bertobat, rahmat Allah maha luas, jaminannya surga. Silakan. Apa? Kami akan dibunuh. Hidup dan mati urusan Allah. Saya hanya berdoa, ya, dan menasihati kamu. Jika kamu baik-baik, kamu mau mengakui kebenaran Allah, kamu mengakui bahwa kamu Allah yang menciptakannya. Jaminannya surga. Kau dengarkan ini. Apakah dukun tidak akan menemukan kami lagi? Insya Allah nggak bisa. Kemusyrikan, kebatilan dengan kebenaran akan berpisah. Tidak bisa. Orang-orang yang benar, orang-orang yang lurus, orang-orang yang beriman, jin-jin yang beriman, semua saja yang beriman karena Allah, Allah lindungi sampai mati. Dan tempatnya di surga insya Allah. Benteng kita adalah Allah, bukan benteng kita dukun, bukan benteng kita jimat, bukan benteng kita adalah... Kami bisa lepas dari dukun. Insya Allah, dengarkan ini. Dengarkan. Baik. Insya Allah. Begini, Panggil semuanya kawan. lepaskan kami dari ikatannya. Ya, insya Allah. Maka kami bertobat. Insya Allah. Dengarkan ya. Kau panggil kawanmu semuanya sini, biarkan dia dapat ini. Ada berapa nih yang hadir nih? 5 ya. Baik, dengarkan Zin. Ibu semuanya, Pak Haji, bantu istighfar dalam hati ya. Ikhlas karena Allah ya. Iya. Inna dina indallahil Islam. Inna dina indallahil Islam. Inna dina indallahil Islam. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, Din, kamu dengar nih. Agama yang lurus, agama yang benar, agama yang diterima Allah, hanya Islam ya. Jika kamu tidak beriman, kamu sungguh-sungguh tidak percaya kepada Allah, kamu tetap kafir kepada Allah, sungguh tempatmu kelak di neraka jahanam. Tapi lihat rahmat Allah. Jika engkau bertobat dan sungguh-sungguh menyesal dan mengakui kebenaran Allah, sungguh ampunan Allah maha luas. Kepada siapa saja nih ya Bu Haji ya, bukan hanya kepada jin, justru utamanya manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Karena kau jin dan manusia, minta kantong cepat. Jin dan manusia diciptakan Allah untuk ibadah kepada Allah. Nih perhatikan, saya hanya membaca firman Allah. Tapi kamu beribadah kepada iblis. Kamu hanya takut kepada dukun, bukan takut kepada pencipta iblis dan pencipta dukun ini, Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika kau tetap tertutup seperti ini bangsa jin, sekali lagi tempatmu bisa di neraka jahanam. Dengarkan, semoga Allah memberimu hidayah ya. Allahu nurus samawati wal ar. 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 Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Nah, kamu dengar Din? Ya. Semoga Allah memberimu petunjuk. Nih. Innalil muttaqina hada'iqa wa a'naba wa kawaiba atroba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha la'wa wa la kijaba jaza'an min rabbika ata'an hisaba rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahman la yamlikuna minhu hitaba. Aku ajak kamu untuk tobat kepada Allah. Semoga Allah memberimu petunjuk dan mengampunimu.
Semoga Allah menyelamatkanmu Bang Sajid. Aku ajak kamu untuk masuk Islam. Ya, sungguh? Masya Allah. Ada berapa nih yang mau hadir? Kamu pimpin. Bersyahadat kepada Allah. Ya silakan, ikutin. Ashadu Asyhadu alla alla ilaha ilaha illallah illallah wa ashadu wa asyhadu anna anna Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Masya Allah. Semoga Allah cahaya iman ke hati kalian ya. Hancurkan buhul-buhulnya, sihir-sihir yang ada di Pak Haji dan keluarga ini atas izin Allah. Bantu istighfar Pak Haji ya, ikhlaskan karena Allah. Awalam yarol ladzina kafaru annas samawati wal ardo kanata ratqan fafataknahuma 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 fafataknahuma. Masya Allah. Masih ada sihirnya jin? Tidak ada semuanya. Allahu Akbar. Apa yang terjadi dengan badannya jin setelah masuk Islam? Silahkan. Apa yang terjadi dengan badanmu? Berubah putih. Kamu berubah putih. Bersih. Semuanya. Terus tadi waktu sebelum masuk Islam apa warna kulitmu? Hitam. Ada cahaya kamu sekarang? Allahu Akbar. Seperti kami bercahaya. Subhanallah. Terus apa yang kamu rasakan nih setelah masuk Islam ini? Damai. Damai. Subhanallah. Pernah kamu rasakan seperti ini? Apa kamu tidak merasa menyesal Bang Sajid? Sangat menyesal. Bertahun-tahun bayangkan seandainya bapak ini sampai meninggal, kamu santet, kamu ganggu dia. Jika kamu tadi nggak dapat hidayah dari Allah, sungguh tempatmu di neraka jahanam Bang Sajid. Ini kuasa Allah bukan kuasa saya. Saya hanya membaca firman Allah dan meyakini. Kamu tadi pasang sihir ke Pak Haji di mananya? Di perutnya, di tenggorokannya. Di perutnya apa itu? Sering sakit perut. Sering sakit perut. Begah. Begah gitu ya. Kamu apakan tuh perutnya? Ikat lambungnya. Kamu ikat lambungnya. Tujuannya? Sakit. Memang sering sakit perut Pak Haji? Iya udah lama. Terus di lehernya tadi? Kamu apakan tuh? Tempatmu di situ. Nah, yang sering batuk terus ini? Kamu perparah. Kamu apakan itu? Kamu perparah. Lendir kami di situ. Lendirmu di situ. Kamu ludahin terus kah? Terus gimana? Lendir badan. Oh, lendir badanmu. Astagfirullah. Ya Allah. Ada ganggu juga ke Bu Haji? Kamu ganggu di mana Ibu Haji? Hati dan pikiran. Hati dan pikiran. Kau bisikkan apa di hatinya? Jadi kurang sabar. Kurang sabar. Di pikirannya? Ketakutan. Takut. Kamu bisikkan takut apa tuh? Kematian. Astagfirullah. Baik Bang Sajin. Sudah tadi teman-teman masuk Islam semuanya? Masya Allah. Kamu tidak mau minta maaf ini kepada keluarga yang kamu ganggu selama ini? Gawat betul ini Bang Sajin, kamu sampai mengancam kematiannya. Sungguh kalau Allah tadi... Saya mohon dimaafkan Pak Silakan. Haji, Bu Haji. Ketololan kami semua. Kami semua sudah tidak bersama dukun lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kami bertobat. Pak Haji dia minta maaf. Allahu Akbar. Pak Haji jangan mencari-cari siapa yang mengirim, siapa yang Pak Haji ya. Kita serahkan kepada Allah. Ini atas kuasa Allah juga ya. Mas Hajin kamu dengar dan lihat sendiri. Islam seperti ini. Tidak ada dendam, tidak ada benci. Ya saling mengingatkan aja. Insya Allah. Saya kasih nasihat Bang Sajin. Sungguh-sungguhlah bertobat kepada Allah. Selama ini kamu telah kafir kepada Allah dan menyakiti umat muslim. Wabil khusus kepada Pak Haji.
Sungguh-sungguh tobatlah kepada Allah. Yang kedua, kamu gabunglah dengan jin-jin muslim yang ada di masjid. Kamu belajar syariat Islam. Jika kamu sudah paham, sholatlah hanya karena Allah. Insyaallah. Yang ketiga bangsa jin, ini karunia yang Allah berikan hari ini. Ya, Islam itu rahmat seluruh alam. Ya, kebaikan seluruh alam. Ihdinas siratal mustaqim, tempatnya kita menuju surga. Dakwai bangsamu, ajak mereka untuk masuk Islam. Semoga Allah memberikan kemudahan untuk Insyaallah. kamu berdakwah. Kami pamit. Ya, silakan atas izin Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Alhamdulillah rabbil alamin. Bersyukur kami kepada Allah atas pertolongan. Hanya Pak Haji, sedikit pun tidak ada kekuatan dari kami ya, demi Allah. Ya, ini Ibu Haji, Pak Haji. Sekali lagi benteng kita hanya iman. Bersyukur Pak Haji tetap menjagakan sholat dengan baik ya. Allahu Akbar. Tanpa kita iman jebol Pak Haji ya. Ya, Masya Allah. Saya kasih nasihat aja nih. Pak Haji jaga sholatnya Ibu ya. Sholat tepat waktu 5 waktu Pak Haji. Zikirnya dijaga selalu ya. Tetap aja kita bantu sekitar kita, orang-orang tidak mampu, itu sebagai benteng Pak Haji. Upayakanlah kita bisa sholat 5 waktu di masjid, karena itu benteng dari kita berjamaah insya Allah. Ya Pak Haji, jangan sekali lagi mikir siapa ini yang ngirim, jangan Pak Haji. Jangan, karena akan menjadi fitnah, akan menjadi juga pintu jin tadi lah masuk, gosok diri kita, rugi kita insya Allah. Insya Allah kita bersyukur pada Allah, kita tutup dengan membaca hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah.